Is Misha Lorna agus tá Gaeilge agam? Is Misha Aaron tá Gaeilge agam? Is Misha Ciarán tá Gaeilge agam? Is Misha Moira agus tá Gaeilge agam? Is Misha Lemaise agus tá Gaeilge agam? Is Misha Cody agus tá Cúpla Focla agam? Is Misha Ifa agus tá Gaeilge agam? Is Misha Kenneth agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Ifa Tammy Leifa? Can you tell Misha Padder agus tá Gaeilge ó Húfus agam? Is Misha Bríd agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Jacob agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Niamh agus tá Gaeilge agam? Is Misha Sarah agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Kim agus tá Gaeilge agam? Is Misha Sean agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Jess agus tá Gaeilge agam? Is Misha Gary agus tá Gaeilge agam? Is Misha Ronan agus tá Gaeilge an Scot agam? Gaeilge abu! Is Misha Allison agus tá Gaeilge agam? Is Misha Cliveni Hahal agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Mark agus tá Gaeilge agam? Is Misha Katie agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Eve agus tá Gaeilge agam? Is Misha Onuk agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Emma agus tá Gaeilge agam? Is Misha Fionnuala agus tá Gaeilge agam? Is Misha Lindsay tá Gaeilge agam? Is Misha Lana agus tá Gaeilge Leif agam? Hey Catherine Nick Neil is anam. Is that Conor Murray? Tá Gaeilge agam? Is Misha Anya agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Mark agus tá Gaeilge Leif agam? Is Misha Rupshi Nick Nice agus tá Gaeilge agam? Is Misha Breen agus tá Gaeilge agam? Is Misha Fionnuala Jones agus Stephen Lom Gaeilge? Is Misha Charlotte agus tá Gaeilge Focal agam? Is Misha Eimear agus tá Gaeilge agam? Is Misha Barra agus tá Gaeilge ag DCU? Is Misha Mark agus tá Gaeilge agam? Bannish a Jess and Gaelic, August be partial as in common Gaelic.